Margaret Obi, the wife of the presidential candidate of the Labour Party, Peter Obi, has disclosed how much of a fighter the Labour Party candidate is following the outcome of the February 25th presidential election, which INEC declared Bola Ahmed Tinubu of the ruling All Progressive Congress as president-elect. My husband too like court. Peter Obi's wife Margaret speaks on stolen mandate. The first governor for Nigeria, even to today, wey rule finish o, do work, leave money. He just leave am. He say because we need to save for our country, for the future. Na only people no dey remember this o, but this man wey una, this una in-law, na him change constitution of Nigeria when e come to election. That's why we dey get stagger election. You know say when he contest for 2003, dem come collect the mandate. He say he go go court. Even me, I check am, I say, "Where you dey go?" He say, "Court." I say, "Okay, make you stay there o." Me, I dey house court. Na him sit down for court for 3 years. And then the party wey him dey no be ruling party o. So you see the wahala wey dey for this Nigeria. Na him one day after 3 years, dem give am a mandate. That na the reason why for here for Nigeria, sometimes, no be sometimes, some states dey get election different. Like for March 11, no be all states go get. That one no even do am sef. Dem come impeach am. You know why dem impeach am? Dem say he stingy. No be today you no dey give me, but if you wan look whether man stingy, make you look inside house. Make una take una turn, count una teeth. I don talk am. Look inside house. You no know wetin dey inside. Just look around the man wey you know whether he stingy. Na him dem comot am for office. Na him go again. The man too like court sha. Maybe he go go read law. Na him go court again. And that court come reinstate am. E no tey o. In short, when that time when we dey government house, we no dey live for government house because I say, well, before dem comot you again, dem don comot you two times. No kukuma dey stay for where we get. E no tey again. Dem come talk say dem go do election. He say, so election dey. He say he no go contest the election. He go go court again. Anybody wey dey lawyer here, una try for am here. Bar association, una try. Na he go court o. He stay for high court. He dey appeal court. He come reach Supreme Court. Wetin dem dey find, he say he dey look for wetin dem dey call tenure interpretation. Everybody say, and some people say this man don dey kolo. Three times he still dey go. Wetin? But you see, why I dey take time to talk this thing, go see the tenacity and the zeal for good governance na Nigeria. No be today e start with am. So na him dey that Supreme Court, and Supreme Court come rule say for the Constitution of Federal Republic of Nigeria, na the day wey you swear oath of allegiance for Nigeria, na him that day they go start to count say you don enter government. Na him make Peter Obi go back to be governor of Anambra State. Make other people, the thing help even our father, our brother before, APC now, Oshiomhole, he help them for Ekiti, he help them for plenty states for Nigeria. So na that tenure interpretation. So you see, no be today this man dey look for better wey go do everybody good.